imaginas cruzar el temible río Amazonas solo y nadando? Son 6.800 kilómetros que este hombre nada, como parte del proyecto Amazonas a Pulmón. Sí, amigos, esta es la historia de Wilber Honorio Muñoz Burbano, un joven colombiano quien a sus 37 años protagoniza una inspiradora travesía sumergiéndose en el Amazonas, solo y sin apoyo. Vamos a recorrer el río Amazonas en su totalidad. Para recordarnos que este majestuoso ecosistema es el verdadero pulmón del planeta. Su brazada avanza entre corrientes y mensajes de conciencia, reducir la contaminación plástica, proteger la selva y fortalecer el trabajo con las comunidades ribereñas por un futuro sostenible. Se alimenta a lo selvático, se nutre de peces, frutas e incluso cocodrilos. A través de sus redes sociales, Wilber Honorio Muñoz Burbano solicita ayuda para continuar con su labor. Este increíble deportista y ambientalista ya ha recorrido ríos similares. ¿Qué te parece su iniciativa? Te leo en los comentarios.